ahi chu. Mi khat chun pasal khat in Torah ahin jil teng tah le hin, hoitah Torah ahin het teng tah le hin, aji bol ding dan ahet chu. Aji poimo ji dan ahin het chu. Hijeh a chu numei hon jong hatah a aji te ho Torah jilna ahin tosot teng tah le khun, amaho jong ahinkho anop a hung nom chom chu. Hiche chungchon a jong ipi asei em, Gemara Talmud a Masechet Berachot a. Numei khat chun, numei in pasal ho sanga na, chanmun olam haba, chanmun hatah a anei joh e ati chu. Ibola anei joh ham, ajeh chu ajipa le achate ho Torah jilna a asol ji jeh ahi ati. Hethem chu na. Aman ana sol hih le ajipa chun, pasal chu ihet u chu la, numei lang kai khen lang ahi tai chu. Achu numei in pasal pa Torah jil ding sol hih le lang hile, phat khat teng le hung lhu thotho ding chu. Chuteng tah le chun ipi ti ding ham. Sanga chu khat ajinu chun ahin sot teitei jeh a chu, ibola Torah jil a nache ham, najinu jeh a nache. Hijeh a chu nang musil ding jouse chu, abona mitzvah jouse chu ajinu chang ahi chu. Hethem chu na, hijeh a chu ijite ho, numei hon ajite ho Torah jilna hatah a ahin sot teng tah leu, iti sei ding ham, amasapen tah leiset chunga jong ajipan ajinu koma ipi ti um ding ham na le, ipi ti ajinu poimo dan, ajinu ngailut ding dan ahin het teng tah le, ajinun leiset chunga nopsahna amu ding, ahung lhung ding leiset a prize len cheh in ana ngah ding na le. Hichu khat na ahi ta. Anina chu ipi ham. Chate ho hilna ding lampang a jong hi. Torah chinuch chungchang thu phat um hen lang le, chinuch chungchang thu a jong alen alen chu chate ho ipi ti bol a le na, lamdih a hung kaltou thei ham, chu jouse Torah a kimu soh kei ahi chu. Hethem uvem. Hijeh a chu Torah in ipi ti asei em. Kahol in kamu poi, kahol pon mu jong kamu poi tile tahsan hih in ti. Kahol in kamu poi ti jongle tahsan hih in. Ahin, kahol in kamu e tile vang tahsan in ti ahi chu. Ibola ham, ajeh chu mihem khat in Torah chu ahol a le amu teitei ding chu. Hol a amu poi ti umlou chu. Torah sunga ima jouse kimu chu. Business lam tah tah, ipi lampang tah, Rabbi Elchanan Wasserman sei chu. Ipi lampang pang jongle Torah sunga ima jouse kimu ahi jeh a chu. Chachamim ho, ipi lampang jongle toh angai. Na le Torah he ho, adeh a Rav te ho hatah a doh thei sana, ima jouse lampang, hinkho lampang hin lang, shalom bayit lampang hin lang, chan nei thei lou lampang, ipi lampang jongle genthei nei jouse Rav te ho toh jing ngai ati chu. Kasei banga chu, Rav te ho toh keiman contact kanei.